Halo, assalamualaikum. Waktunya nyamil. Di jalan lihat bapak-bapak yang jual kue putu masih menggunakan pikulan untuk menjajakan dagangannya. Kue putu terbuat dari tepung beras, gula jawa, dan kelapa parut, dikukus dengan menggunakan bambu sebagai cetakannya. Suaranya khas, tut, uap yang keluar dari alat suitan. Rasanya manis, gurih. Next, kita jajan apa lagi?